Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun G rekoñese númeru manorin-na'in seidauk sufisiente hodi koloka ba eskola sira no presiza halo rekrutamentu. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun G, ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, sidadania no kultura, iha Parlamentu Nasionál, kuarta-feira ne'e. Tuir lei Komisaun Funsaun Públika nian katak, funsionáriu públiku ne'ebé tama ona idade 65, obrigatóriu tenke reforma, inklui manorin-na'in sira. No Ministériu Edukasaun antisipa ona iha kedas tinan kotuk, 2025, hodi loke bolsa kandidatu ba profesór foun sira, kuaze 500 resin, no daudaun ne'e balun koloka ona. Maibé tuir nia, profesór bolsa kandidatu sira ne'ebé Ministériu Edukasaun koloka ne'e seidauk sufisiente, nune'e presiza halo tan rekrutamentu. Portantu, komisaun sei servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun no Komisaun Funsaun Públika, hodi aselera problema kona-ba menus profesór ne'e. Ita-nia lei ne'e hatete katak profesór sira ne'ebé funsionáriu tomak, ne'ebé idade 65 anos, ne'e obrigatóriu tenke reforma. Ida-ne'e primeira vez, ne'e primeiru nonu governu atu implementa ida-ne'e, katak ita sei hasoru problema sira-ne'e. Tan ne'e mak Ministériu Edukasaun antisipa ona iha 2025 ne'e loke ona bolsa de kandidatu. I profesór balu ne'ebé aloka daudaun ne'e pasa ona por volta de 500 e tal. Agora atu reforma ne'e por volta 1300, la sala karik 69 e tal. Ida-ne'e mak ita-nia kestaun. Maibé ida-ne'e mak ami sei ko'alia oinsá para atu aselera, mas ne'e tenke servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, Funsaun Públika, atu oinsá para atu tau fali nia fatin para prosesu aprendizajen ne'e la'o. Ne'ebé knaar ami-nian, ami sei. Profesór sira atu sira reforma ne'e sufisiente ka lae, komisaun ne'e? Provizóriu hanoin katak seidauk sufisiente. Tanba liu ona be teste kandidatu profesór foin 500 e tal ka lae. Signifika katak ita presiza 500 e tal tan, tanba reforma ne'e 1300, la sala karik 1369 e tal, por volta. No totál manorin-na'in ne'ebé daudaun ne'e tama idade reforma obrigatóriu, no sei reforma iha tinan ne'e kuaze 1000 resin. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.